Og á línunni hún Barbara Guðnadóttir, menningafulltrúi, hæ hæ Sæll Hvað segir þá? Bara ljómandi fínt Glæsilegt, gaman að heyri þér Svo alltaf Hvaða fréttir hefur okkur að færa? Henni, nú bara alltaf fulli hjá okkur Við erum að fara að setja upp nýja sýningu í hérna, galleríin okkar hérna undir stiganum Já Og erum að bíða eftir honum Tómasi Guðmundssyni Hann einn af hérna, elst íbúum Þorlákshafnar Hann með nýræður á síðast ári Já, ekkert annað Og hann hefur verið að renna alls konar gripi á, og í hérna, rennibekknu sínum Já Og ætlar að sýna svona Já, ég vona að hann komi bara með allt sem hann á en hann var eitthvað tregur til hann allavega sína brota því Já. Flottasta þannig að þetta verða lampa, fætur og skálar og staup og alls konar Já. Sem hann rettur úr margvísluðu timbri Hann hvað það nýræður? Hann nýræður Og hann alveg á fullu í þessu? Já, hann allavega hefur verið gert mikið að því að renna í gegnum tíðina. Já. Og mjög flott að gripi hjá hann. Hann hefur verið að líma saman timbur til að fá mismunandi áferð og minnstur og liti og svona. Þannig, þetta mjög flott hjá hann. Og ég var alveg rosalega skotin í fór að skoða þetta hjá hann og hann gert svona litla sveppi. Já. Það alveg ríkalega flott hjá hann. Ég að skoða myndir hérna inn á Ölfus.is. Já, þá sérðu þessa... þessa sveppi, en svo einhvern tímann á handersk sýningu sem hún var með hérna fyrir nokkrum árum þá keypti ég hjá honum svona þrjú jólatré Já. Þeir eru alveg dásanlega falleg mm-hmm. veit ekki hvort hann verið með eitthvað jólatré núna eða svona grenitré en allavega margt sem að verður gaman að skoða og þetta er sett upp sem sölusýning Já, þetta er sölusýning hjá honum Og opnu sýningar verður klukkan 5 hérna á bókasafninu. Yfirleitt þá erum við með sýningar opnanir klukkan 6 á fyrsta 50 dag í mánuði. Já. En það ársatíð grunnskólans, hún byrjar klukkan 5:30 og í svona litlu samfélagi, þá eru bara allir að fara á þess að blessið ársatíð, þannig að við ákvaðum að hafa opnun á undan. Já. Þannig fólk getur komið að opnu sýningar á bókasafninu og farið svo bara kjálfarið niður í Íþrótthús þar sem að ársatíðin verður. Ha, Robert og það segir hérna Ölfus.is að það verður boðið upp á kaffi og súkkulaði. Jam. Alltaf þú að stjórna því? Já, ég þarf að fara að redda því. Það verður að standa við gefin orð. Já, þetta er bara hérna festu liður. Það fólk kemur hérna og hittist alltaf á sýningar opninu. Já. Nákvæmlega. Sest með kaffi, bollasinn og spjallar. Já. Þetta bara rosa gaman. Herra, síðan þessi glæsilega stúka komin hérna upp hjá okkur? Já, mjög flott. Á aðal knattspyrnu vellinum í Þorlákshöfn? Já, leikvanginum. Leikvanginum, fyrirgjafðu. og það var að hérna, halda upp á þetta með smá viðburði á laugardaginn. Já. Klukkan 3. Mm-hmm. Það verður klíft að borða og er eitthvað svona hátílegt Já, þetta er svona skemmtilegt Það er svo mikið að gerast þessa dagana Það er alltaf þannig svona á vorin Þegar fer að líða að lokum vetrastars Þá er eitthvað að það er bara, þú veist, fólk á bara hefur allir undan að fara viðburði og skoða einmitt sýningaropnun og fara tónleika og alls konar Þetta er bara maður þarf að velja Já, það fer bara alltaf blómstra Það fyrir alltaf blóstra, þetta allt er bara æðislega gaman, þetta er mjög skemmtilegt. Og það var einmitt alveg flotti tónleikar á þriðjudaginn í kirkjunni. Já. Og gott eða ekki einhverju tónleikar framöndan í næstu viku. Þannig að það er bara alveg rosa mikið að vera þessa dagana. Já. Og svo við klárum hérna samandi við ykkar glæsilega leikfang. Að þá fyrsti leikur meistarflokks Ægirs klukkan 16 á laugardaginn, ekki? Á laugardaginn. Já. Það gekk Dalvík reyni. Já, þetta verður spennandi. Já. Það verður rosalega gaman að geta að fara þegar maður sest bara upp í stúku. Já, upp í stúku, þetta er glæsilegt. Til hamingju með þetta. Já, takk fyrir það. Ég segi líka bara til hamingju allir saman. Þetta er orðið svo alvöru þegar komur svona Já, nákvæmlega. Hvað segirðu mér að sveitastjórnarkosningum? Það allt voru klárt eða... Ég held að það séu bara allir listar fullmannaðir og búið að senda út tilkynningu um hérna listana sem verði búið hér. Já. Og held að og skilsta að kostningaskrifstofur fari að opna núna bara hvað og hverju. Mm-hmm.
og þetta bara þetta ótrúlega skemmtilegt sko það fyrringur í krökkunum og þau mikið svona kjósa. Já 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 já. Ég man það alveg þegar ég var yngri þá fannst mér þetta svolítið spennandi tími. Já, vera að fara á milli kosningaskustu já. og fá kók. Já, sjálfsög. og blöður og penna. Þetta bara gaman og það ég held að það sé bara þarna, það sko ég held ég sé það, það flott fólk á öllum listum þannig að þetta bara veit á þarna, á flott næstu fjórar. Það glæsilegt, glæsilegt. Þeir eru með hreinsunarátak núna í gangi, þegar ekki? Jú, allir beðnir að hreinsa til í kringu sig. Já. Stendur til. Líka eitthvað af því sem að hérna þarf að gera. Já, já, sjálfsögðu. Alltaf verður hverju rifja upp að hérna, auðvitað viljum við fá gesti í bæinn og í sveitafélagið og það nú skemmtilega að hafa huggulegt. Já, bjóða gestum í hreinan bæ. Já. Það alltaf skemmtilega. Þetta svona rýmislegt sem að hérna, svona eftir vetrastarfið og hérna, bara veturinn, þá þarf svona aðeins að fara að taka það til. Já. Henda og því sem ónýtt og farga og svona og svo bara príða og sópa og hreinsa. Já, já. Svona eins og þú ert mjög iðin við. Alveg rosalega mikið, reyndar ekki búin að vera en ég ætla ekki að það fyrir að koma því. Var ykkur kaltæni í þessu eða? Var ykkur kaltæni í þessu svarið eða? Æ, já, góða skemmtun helgina. Takk fyrir sömuleiðis. Takk. Bless.